Peki, şimdi saçları bitirdik. Saçtan kulağa gelmek istiyorum. Kulaklarda ne yapıyorsunuz? Genelde kepçe kulak ameliyatı oluyor, değil mi? Kepçe kulak ameliyatımız var. Özel kulak deformiteleri var. Kap ear deformitesi var. Kup şeklinde olan kulaklar var. Kulak memesi aşırı büyük olanlar var. Sadece kulak memesi izole olarak. Kulak memesinin deliğinin, işte küpe deliğinin yırtılmış olan insanlar var. Evet. Birçok şey var ama bunların arasında en çok yapılan kepçe kulak ameliyatı. Diğer çoğu ameliyata göre bir farkı hemen söyleyeyim. Kepçe kulak ameliyatını genelde 6 yaşında yapabiliyorsunuz. Genel estetik cerrahide 18 yaşından önce çoğu ameliyatı biz yapmıyoruz. Bunların bazısının nedeni vücudun gelişiminin tamamlamasını istiyoruz. Mesela hiçbir bayan veya erkeğe ben 18 yaşından önce burun estetiği olmamalarını söylüyorum. Çünkü burun kemiklerinin, kıkırdaklarının şeklini alması çok özel durumlar hariç. Büyüme, gelişme geriliğine götürecek burun deformiteleri vardır. Bir trafik kazası geçirmiştir 9 yaşında. Burnu yamuk geliyordur. Nefes alması için yapılması gerekiyordur. Bu şarttır, eyvallah, ama hani bu daha güzel olsun, kemerim var, burayı da tıraşlayalım, burnumun ucunu kaldıralım diyen 16 yaşında bir kız çocuğuna bunu yapmamak lazım. Ama kepçe kulak ameliyatını 6 yaşında yapabiliyorsunuz. Niye? Çünkü kulak genelde ilk büyümesini 5,5-6 yaşında tamamlıyor. Bunun sebebi bir. İkinci sebebi şu. Siz bu çocuğu kepçe kulakla 7 yaşında ilkokula gönderdiğinizde o yaş grubu çocuklar birbirlerinin de, kusurlarına karşı çok acımasız olabiliyorlar. O çocuk ileride o okuldan mezun olduktan sonra isterse Nobel'i kazanan bir profesör olsun, ilkokul arkadaşları arkasından "ne haber lan kepçe" diye sesleniyorlar. Ona isim takıyorlar. Bu çocuklara gerçekten psikolojik olarak travma yaratabiliyor. Kulak da birinci büyümesini tamamladığına göre kepçe kulak ameliyatı yapılabiliyor. Hemen sen sormadan bir soru daha sorayım ve onun cevabını vereyim. Bunun özellikle internette insanlar dolaşırken bir sürü yöntemle yapıldığını duyuyorlar. Bunların arasında iple germe dediğimiz bir kepçe kulakları düzeltme işlemi var. Bunların birçoğu kalıcı ne yazık ki değil. Hatta bizim kepçe kulak ameliyatlarımızdan sonra kepçeliği düzelttiğimiz kulaklar bile tekrar bir miktar açılabiliyor. Biz bu riski anlatıyoruz insanlara. Ben teknik olarak cerrahi yöntemi seçiyorum. İple germeyi yapmıyorum. Kulağın sadece arkasına ufak bir kesi yapıyoruz. Böyle kum saati şeklinde bir deri parçası çıkartıyorum. Sonra kulağın arkaya doğru kıvrılması gereken kıkırdakları arkadan öne geçip özel dikişlerle onları kendi aralarına katlıyoruz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem, kulağın orta kısmındaki o derin çukurluğu oluşturan kıkırdakta fazlalık varsa onun fazla olan kısmını alıp kulakları biraz daha kafatasına yaklaştırıyoruz ve kafatasına sabitleme dikişleriyle kulağın arkasından bu işlemi bitiriyoruz. Genel anestezi ortamında ortalama 20 dakika ila 30 dakika Genel sürüyor. anestezi. Lokal anestezi altında ortalama 20 ila 30 dakikada bitiyor. Her iki kulak maksimum 45 dakika, 1 saatte bitiyor. Tabii her cerrahın, hani her yiğidin kendine göre yoğurt yiyişi vardır derler ama her cerrahın da tekniği var. Ben bu ameliyattan sonra özel bir sargı bezimiz var. Kulakları böyle içini dolduruyorum. Padişah kavuğu gibi de sarıyorum. Özellikle çocuklarda, çünkü o sargıların açılması kulağın şişmesine neden olabiliyor. Bir gün sonra veya 2 gün sonra duruma göre onları çıkartıyorum. O sporcu bandanası gibi bandanaya geçiriyorum. İlk 15 gün o bandanayla yatıp kalkmasını istiyorum. Özellikle uykuda insan dönerse yastığa kafası takılabiliyor, kulak dikişleri açılabiliyor, kopabiliyor. 15 gün sonra da sadece geceleri yatarken takmasını istiyorum. İlk 2 ila 3 hafta ufak bir şişlik oluyor kulaklarda, kızarıklık oluyor. Ondan sonra yavaş yavaş kendiliğinden o şişlik ve kızarıklık da kayboluyor. Bayanlar olarak siz tabii çok şanslısınız. Uzun saçlı her şeyi kapatabiliyorsunuz. Ama erkekler olarak özellikle çocukluk çağda kısa saçla kestirdiğinizde hemen yelken gibi bunlar çıkıyor. Evet ya. Kardeşimin böyle hep yan yatardı evladım. Hep kulak altında kalmış böyle kulaklar. Annem 3 aylıkken onları bantladı böyle. Bir de sarı tüyleri var saçları, Onlara yazık. da Onlara yapıştı. Bir de soranlara da diyor, işte bizim kız yapmış diyor. Beni gösteriyor falan. Hadi 12 yaşlar. Neyse ama büyüdükçe biraz daha düzeldi, öyle çok kepçe durmuyor. Çocukluk çağında çok erken dönemlerde kepçe kulaklar daha sonradan da düzelebiliyor. Böyle ilk ayda falan böyle kepçe görülen kulaklar. Belki de bantlar yüzünden düzelmiş. Onunla ilgili de çalışmalar var. Hep bazı gelenekler doğrudur. Kulağının üzerine kıvırmadan yatırmak bile çocuğun kepçe kulağına faydasına olduğunu söylenir. Evet.